Bugünlerde polikliniğe gelen hastalarım benim öksürüğüm var. Bir haftadır, 10 gündür, 15 gündür öksürüyorum diye geliyorlar. Ve anamnez alırken arada alerjisinin olduğunu vurguluyor. Eğer alerjiniz varsa bu bir hava yolu duyarlılığıdır ve bugünlerde hava yolu duyarlılığınız tavan yapabilir. Çünkü mevsim geçişi olarak, mevsim geçişi demeyeyim artık bahar ayının sonlarındayız ama çiçeklerin açtığı dönem, kavak ağaçlarının, söğüt ağaçlarının, ıhlamur ağaçlarının tozlarının uçuştuğu, pamucuklarının uçuştuğu, polenlerin uçuştuğu bir dönem ve maalesef rüzgarların da görüldüğü bir dönem. İşte böyle bir anda dışarıda yürürken bir rüzgarın esintisiyle siz tamamen tıkanabilirsiniz. Dolayısıyla 10 günlük, 15 günlük öksürüğüm var diye gelirsiniz. Halbuki ortamla tetiklenmiştir. Hava yolu duyarlılığınız ve öksürüğünüz o yüzden başlamıştır. Hava yolu duyarlılığınızın olduğunu bilmek, alerjinizin olduğunu bilmek çok önemlidir. Bunu geçiştirmemek lazım. Çünkü daha sonra hava yolu duyarlılığınız buradayken böylece artarak ilerleyecek ve bir anda tavan yapacak ve bu tavan yaptığı yerde de şikayetleriniz kendini gösterecektir. Arada sırada burnunuz kaşınıyorsa, gözleriniz sulanıyorsa, boğazınıza doğru akıntı varsa, boğazınız gıdıklanıyorsa ve ortamla değişkenlik gösteriyorsa bunu mutlaka önemsemeniz